Embazê ma yê ercayê, şarê ma û qedirgiran û reybazê ma yê qedirgiranî. Zey ku şima zanê, ma hedretî kongre kerdê nizdîyê 45 rojî yo. Eyro ma bi serfirazî kongreyê xo tepîya de verda û semed şarê xo, semed aqûbetê xo, semed zon û zagonê şarê xo ma gurê mîyan de yî. Zey ku şima zanê, welatê ma de eno demeko peyîn de û tehda ro şarê ma yena kerdişî bi her awayî. Ti wazenê destê çepî ra, ti wazenê destê rastî ra ma mîyan de veşay. Mîyanê, zey ku şaîrî va, ma mîyanê wirdî adira de yî. Ay semed ra ma wazenê şarê ma cî xo hîçê rayfîno, en rayfîn de ca bigîro û semedê ku vengê ma hîn berz vecîyo. Ondan ötürüdür ki toplumumuza sesleniyoruz. Birlik ve beraberlik içinde dilimiz, kültürümüz ve toplumumuz için mücadele içindeyiz. Elinizden geldiğince bu konularda siz de duyarlı olun. Kendi dilinize, kültürünüze, tarihinize, toplumunuza sahip çıkın. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim tüm toplumumuza. Serkewtiş ma rê pêrine rê bo înşallah.